Dios les bendiga. Damos la bienvenida a nuestra familia de efectos de guitarra. Ya, obvio, sí, ya todos saben. Ya tengo el chocolate aquí. Pero pues también ya tenemos la que todo el mundo ya conoce. La Black Box de M-Babe. Aquí la tenemos aquí, muy compacta, bonita, ¿no? Muy resistente. Muy resistente, tiene unos efectos pues, super chidos. Y pues, si quieren, pues videos de esta Black Box, pues nomás comenten video y ya pues estaremos publicando un video para checar cómo suena esta belleza de esta Black Box. Pues Dios les bendiga y aquí estamos aquí desde el estudio Shalom Guitar y pues Dios les bendiga y pues esperen videos de esta Black Box que va a ser de mucha bendición. Entonces pues Dios les bendiga y recuerden que Maranata, Cristo viene. Amén. Gloria a Dios. Bendiciones. Comenten si quieren un video probando esta pedalera. Bendiciones. Comenten.